Ito, Suzuki Shogun, oh. Yan, dumali yan nung New Year. Meow, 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 meow. Pinaklas na, oh. Ayan, oh. Kaya mapakita mo. Ito, ayan. Hindi alam kung bakit kumawang ng ganyan. Baluktot or may kumalso. Malalaman pag binaklas. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Suzuki Shogun yan. Shogun Pro. Yan na. Ito na. Surprise. Meow, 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 meow. Lagas ang barangay. Durog, durog. Barong boom, barong boom. Meow, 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 meow. Buto na pulot pa yung ano. Ito yung kabasag pa. Pakita mo. Durog, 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 durog ang valve guide. Pakita mo yung basag pa ito. Yan, oh. Yung isa. Tanggalin mo yung isa kung may tama. Barong boom pa. Ay, dana. Wala na. Mukhang okay pa to. Baka muga. Umuga. Nga nga. Patay. Palitin din. Umuga. Parehas yan. Parehas. Palitin. May tama parehas. Ayan na siya, oh. Meow, meow, meow. Lagas. Ubus, oh. Ubus. Yung isa pwede pa. Ayan. Goods pa yung isa, oh. Ito. Durog. Misfire ang New Year. Oh, yan. Nga nga.